Nim no koj puv zog koj zoo nraug zog me tub. Thov koj tib tug ntxhov ntxhov tab sis koj raug. Peb tab tom mus nram lub hab Ab Fum na. Tib hnub tag nrho ua movie. Mam tau, mam tau peb mus na. Kuv sab sab li kuv hais lus zoo li no. Tuaj txaj muag tig pem no. Thaij kuv. Tam sim no peb tuaj txog no sab kawg, nyias zaum nyias tag na. Mus tsis ntau saum ntuj ceeb tsheej li mog. Kuv tsis sab, kuv tig npawb sab tas lawm, nyob no tos tas xwb na. Kuv ces kuv mus mus kuv noob qais ua npuas tas li na. Tsis thab li los yog. Tus tsis nyob los xav ua qhov muag ntxeev dab li na. Koj ces cov neeg uas txiav taws xwb pom taws. Cov no puas yog txiv kheeb qeeb ne yawg hlob? Hlob no ne. Txiv kheeb qeeb. Koj mam pais ntau. Diag ntau nrab ntawd. Pov tsau koj lub me pob tw os. Tam sim no ces koj tus kaum tw ntshai phib zog cas. Tsis tau li lauj. Tus no hais tias tus kawg lawm. Mus, tuaj peb mus. Tus no muaj zog kawg dhia ntej na. Muaj zog kawg dhia ntej na. Ua tshuav tus pem tiag. Tus pem yog zeeg plaub. Tus pem zeeg kawg na. Xav pas xawb rau dhau mus tsis taus na. Dhau ne. Dhau dhau li lawm. Peb mus saib lub hab Ab Fum na. Sab kawg li. Puas sab ne os, ob me tus nkauj nraug. Lub qhov tsua lub no na. Tso kom ob tug nce tsob txiv hauv hauv seej nkaus cev pas mus sawv tau sawv plawv los ob com nkawj. Yig li hauv li hab. Ua, yig hab, txooj hab, qhua hab. Koj xav tsob no puas muaj, tsob puas muaj 50 twb. Tab tom nej. Ha, li ntawd mas. Tab tom no peb tsis mus na, dub kawg li na. Dub tiag tiag li na, lub qhov tsua no dub tiag tiag li na. Dub zuj zus na na. Zoo li thaum uas yus mus hmo ntuj lawm xwb na. Nej saib dub tiag tiag li na, cov phooj ywg na. Dub tshaj plaws li na. Tsam no ces zoo li yus mob hmo ntuj mus tham hluas nkauj los yog tias tham hluas nraug lawm xwb na.